lelegu timpal. Nak nyén ngelah gaé nyi? Aéng sinampura niki ida dané semeton titiang sareng sami, titiang sampun mapesen sareng panitia duéné riki sampunang ngalih pragina bekas stroke. Badah. Né sisan-sisan banjir ibuan né. Jero Ratu Betara. Idup masih méh. Tumbén cang nepukin jelema di basangné bek misi bulu duk. Cang aja sing orta. Jelema. Siapa masalah hidup cina sebenarnya nih? Hidup siapa masalah hidup cina? Yén ci dadi jelema, yén ci dadi pragina, pang ngelah ci étika sopan santun. Nyenyak kéngkén ya nih. Ci kan pragina nih. Macawang. Ci nawang kecayang pragina. Kéngkén tuh. Ada penabuh. Ada penabuh. Ada kalangan ngigel. Ada kalangan ngigel. Ada langsé. Oh. Ci dadi pragina. Benar. Pang ngelah ci tanang tangkep tangkis dadi pragina mempelajari yang namanya etika menjadi sebuah seniman. Masalah cang éngkén. Ci ngudiang ngemles pesu. Ngudiang sing nawang tidak pedang di tengah cang kan milu makebé. Kamu tidak peka terhadap saya. Coba tolih tujuh ci cén. Nih. Cén tujuh ci. Nih. Coba tongo, tongo. Nih. Ah, coba jelek jit jangan. Mencengken ya nih. Ada penabuh. Oh. Jani ci ngigel, Dik. Oh, ngigel. Tau kéngkén caran ci melestarikan seni adat dan budaya. Ngigel. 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 Apa madan ngigel? Ngigel. Ngigel ngaran solah. Solah. Solah ngaran tingkah. Pang bisa ci masolah, pang bisa ci matingkah, cara semeton dini, nyak pabriak pabriuk, astungkara, rahayu jagat sembung sareng sami. Oh, gitu. Cara ci, ci ngudiang ngigel nganggo sandal. Pin sandal sana cing, aduh, cicing. Unyok ki. Wéh, penabuh duag-duag nih. Enggak. Ci dén ngapain penabuh ngaba kungkungan nyawan? Kén. Oh. Wah. Kungkungan nyawan. Ngawak itu sing gandeng ngawak-ngawak ki opak sih yang manajer nyén. Nyén. Manajer penabuhé ada dini. Ada? Ada. Nyén. Ané bokné gondrong. Ngigel cek bungut ané mau balik ci. Nyén ngigel. Ngigel, ngigel. Ngigel dik naé. Duh, jelema wayang. Apa orang? Ini pada cocang usan. Ngerawa, nyang deco. Ci modelé. Ci, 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 cara jelema makangan, ci. Kenapa? Artiné da nak patuhané kan cang dong lah. Si modél, wah, rujak gedang. Ah. Oké. Né, Bu, anyut-anyutan belabar ibuan né. Rujak sendul. Pas. Tahu, tahu, jangan banyak masuk, tahu. Pasti sepakat. Bungut ci cara sepiting, ci dén nepukin penabuh anu gamelan ganjar tabuhan, dini kan nyet, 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 nyet. Cang kéngkén kadén ben berpikir di otak, eh. Maksudnya? Pang bakat gén kéngkén maksud gamelan kal tiga lakon cang pengangan ci. Coba ci sing menikmati yang namanya tabuh, ci. Yén sing nya alih angsang ni cang tengal. Lu ngerti aja ya. Makanya cang busan pat, cang kan ada celeh cang. Ci celeh gamel yang luwung ci nongos ci. Maksudnya? Ngujang ci digalin makebiang makebiang ci ilah ini kan. Né sing nawang ci né daripada mimpas tabuh jak igelé. Oyongang ibané. Yo ngangsel penéang limoé. Oyongang ibané ngangsel penéang limané benyet garing ngidé pipis. Sing yén cang dadi pragina, ampura niki semeton titiang sareng sami titiang boya lega seluk niki. Titiang dados pragina dija ja titiang ayah. Sing ten ngitungan sesari. Mantap. Apa? Cang salut jak ci. Apa? Ini cang nyaman-nyaman cang ini. Kenapa nih cang harus timpal? Sing ngitungan pipis. Sing ngudiang lagi main ngitungan sesari. No, ciping. Ajem ki. Ih, cang sing bila perlu cang punio mai. Hebat, Iplir. Hebat. Men ya, banyak kini dia sesari. Sik. Hebat, hebat. Ci, bocah sing ngerti, dong ide sesari, dong hitungan sesari, raga mai dong hitungan sesari diolas. Nyén bang hitungan sesari. Penitia dinya. Kemudian iraga misi hitungan sesari. Berarti ci banyak sing maan sesari, banyak. Adi bisa sing? Cang ku pasti maan. Adi bisa tawang ci. Oh, ini transfer, eh. Ya transfer. Wah, kepala, eh. Kepala nyén. Ini orang ci gondrong, no. Nyén to nyén. Pak De, eh. Pak De nyén. Pak De Sekar. Hah? Adi Setar? Super. De Setar. Cang mau jelek-jelek ji pianan nih. Iya, dong. Hah? Engkén lah, De. Nak majanji perginane mulai jam 8. Iya. Jam 9.30 mara pesu. Cang bo pang 3 kanti ngipi. Nasi katak, eh, nasi kotak. Nasi kotak, aduh, dini pelayanannya cang serba cepat. Maksud cie? Ci nepuk san mara tuun di montor, eh. Oh. Sangroken pecalang. Pak pecalang. Weh, kumis nyempang gedé. Baju selem. Weh. Kamen selem saput poléng. Nya. Udeng selem. Terus? Lacur. Lacur, eh? Sandalné pegat. Pantes kéto pesaut pecalang, eh. Kéngkén pesaut. Suwun uling di motoré, ci kan malunan. Ah. Kéto nyambut ci. Kéngkén. Cang takon orinan. Kéngkén. Wah, ampura tiang pergi not, cang sing takon. Ci nepukin pecalang ané agak ngaba penyakit bawaan to. Oh, kéngkén lah né. Ci nawang penyakit bawaan. Penyakit apa, Boy? Anemone. Kan ada usan bapak pecalang to cara tualén. Swastiastu jero pecalang, tegas masaut. Kéngkén. Om Swastiastu. Iya. Tualén mah. Nawang kan Pak Pecalang, dija titiang dados parkir, tegas. Kéngkén, Pak Dé. Dija dadi. To mara asli pecalang kenyel to. Coba ci sesem nakané bisa bungut ci nu bisa. Yén nunduk penyanggra ya ibu-ibu PKK, Plin. Aduh, sing nyanang, bén. Luar biasa. Bener. Jaja. Jaja. Nasi. Nasi. Kopi. Kopi. Siap né. Siap. Jedog. Hah? Adi jedog? Nasi, wédang, jaja, jedog. To madan kopi cap siap. Kéngkén lah né. Sing ada tanjén. Tapi kopinya luar biasa, Plin. Luar biasa, kéngkén. Pait bukinik. Sing kéto. Nah, cang mesen, cang mesen. Karena kéné, jani kan liu yén ci ngopi to apa bedikin gulané, ada nak demen ngajak manis, ada nak demen ngajak pahit. Jani ci sebagai pelayan yén pahit, oh, da tunas, ané magula tunas. Utang nak ngelak ngalih kopi pahit. Ngelak kopi pahit. Idupé pemanis. Idup pemanis awak ngenceng kan pageh na cuma. Perkenalkan adan ciné nak malu. Nyén. Cici kan tumbén mai. Oh. Cang pendo dini. Oh, kéto. Perkenalkan malu. Perkenalkan. Lewat Ida Betara apa ini? Lewat Ida Betara sing irung telu ci kena. Telu mau solen, lewat Ida Betara ci irung telu kena. Oh, maksudnya ya, ya, Dani. Tapi cang kenalkan lah, kéné lewat lagu nah. Cang sing masalah jual ci lewat lagu, komik, pop es, cang sing ngitung. Pang sing kadung apa keyboard? Hah? Pang sing kadung apa keyboard? Apa masalah kadung ajak sing? Pang manggo keyboard deh. Emang ci kalau kena yo kal nyanyi botin. Kondén karonan. Sing ya. Kondén karoan. Cang mulih ya begitu. Eh, ci, ci di barengan aja gendingan di banci né. Oke, cang. Gending. Oke. Setel bungut ciné malu. Anggo ja setel bungut, bungut di galang lampué. Pahit benané. Kira-kira cari. Do, re, mi, sol, sol, mi, re, do. Banyak udah. Kemo, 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 dah cicak nguri-ngurian kan sih. Oke. Do, re, do. Nel, ne, ra, re, ra, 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 re, ra, ra, re, ra. Sing kéto, Po. Mana, Cén? Te, do, re, do, te, te, do, do, re, ra, do. Barusan. Te, do, re, do, te, do, re, do, re, ra, do. Te, do, re, do, te, do, re, do, re, do, do. Te, do, re, do, te, ri, do, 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 re, re. Yo, awo, awo, awo. Hei, tang openg, tang openg, tang openg. Aduh, demen ati tiang jani. Ané jani tiang dadi bondrés Bali. Bondrés Bali ané ngajegang seni. Kang mriki ngibur Ida Dané sami. Hei, Pak. Ajak titiang. Yo, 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 yo. Di maluné misi jambul. Kadah tiang dadi nak wani gaul. Anaké ngorang jeneng tiang karo bitul. Sing kéngkén. Yé. Oh, amé, amé, belalang, kuku, kuku. Demen anak ramé tiang pedot milu-milu. Buah semangka, buah buluan. Paling lindung di Pekan Melayu. Marilah kita tingkatkan persatuan. Semeton sembung hidupnya kan semakin maju. Hebat, dong. Hei. Nah, ada buah jeruk, buah duren, mantap. Buah manggis, buah salak. Artinya? Kalau kayak gebogan, ben mani. Duh, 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 ruwet, ruwet, ngerti yang gedeng-gedeng gitu aja. Ada anak-anak. Ada anak-anak. Coba cang tes malu. Udah. Adik, halo. Ini, ini. Hoi, hoi, hoi. Satu tambah satu sama dengan? Dua tambah dua sama dengan? Kelas kuda lo. Plin, ini Plin. Apa? Pesautnya paling keras tapi pelih. Sing, sing pelih. Keliru. Ini kan pertanyaan gini. Satu tambah satu buat jawab dua nih benar. Nah. Ini malu-malu orang. Udah. Pokoknya telu kan bang sih. Satu tambah satu tiga kan keras. Uli di potongan kan kena ban. Oh, kena ban ki. Ini cita-citanya paling sing dadi pejabat. Pejabat. Kan apa tas? Ini paling sing polisi. Polisi. Ini apa pasti? Apa? Maling. Ah. Jelas. Uli di potongan kena ban. Terus yang perlu ruwet-ruwet asal buatan nak jeneng ngoyong melengok kene. Berpikir tuh, oh, seandainya kalau dadi maling, puran nyedek jemak malu nih. Don ya ketuang. Yang tadi Yuli len, Ben. Enggak. Sing nyonarang di watang-watangan. Ijo. Oh, pulas. Iraga sebagai pragina bukan hanya untuk menghibur, bukan hanya untuk bikin ketawa. Benar. Tetapi bagaimana kita bisa memberikan sebuah pendidikan. Pendidikan. Ada anak-anak, mari kita duduk dari dasar. Dasar. Belajar menghitung. Ayo, satu tambah satu sama dengan, kalau sudah bersatu, hidup ini kan bahagia. Dua tambah dua sama dengan, kalau sudah bahagia, maka hidup kita sehat. Empat tambah empat sama dengan, kalau sudah sehat, hidup pun jadi mapan. Delapan tambah delapan sama dengan, kalau sudah mapan, otak pun jadi waras. 16 tambah delapan sama dengan, delapan tambah delapan sama dengan, Ngijang sing 16 tambah 16. 20 jumlahnya. Makanya ci. Ci pabedéng dek medakon, cang berat ngatian. Ci pas berat makanya raga dot sukses tuh matematika pelajin. Oh, gitu. Oh, cara tuan-tuan cang rumah kita, ye, lerin ci dot tambah sukses. Sekarang iban ci melajah rumus matematika kok tambah sukses. Oh, gitu. Oh. Jani ada anak-anak. Betul. Coba belajar ngitung. Wow. Ada lantas bajang-bajang. Bajang-bajang? Si bisa. Masalah ngerayu. Ngerayu. Nih, guys. Ah, coba. Sing ada nak cang di depan bajang-bajang, aneh, aneh, aneh. Nih, nih, nih. Ulap mata cangé. Cici model ngerayu tuh kéngkén, yang tipe-tipe model ci. Ah? Yang tipe ci ngerayu tuh kéngkén model. Apa petian kon? Petian kéngkén model. So dua, telu, empat, lima, enam. So dua, telu, empat, lima, enam. Apa petian Bali? Ci pengantin. Bo. Ya, ci ngalih kurenan, ngalih, apa namanya, somah kéngkén rumus ci. Apa petian Bali yang kon? Bes berat ci tuh. Kéngkén jalan. Cang tempo. Kéngkén jalan, Pin. Yén dot ngalih kurenan, yén dot pengantin cepat. Huh? Rumus cangé anggo. Apa rumusé? Besik. Besik. Sinta landep ukir kulantir. Artiné? Dija nginep ditu kenyir. Sing romantis, ci. Nah, ci romantis jalan ci. Romantis. Kéngkén. Coba petian Bali ya. So. Sepetekan beli mai. Dua. Duaning adi suba bajang. Telu. Telung tiban beli ngantos. Papat. Nepatin kena adi. Lima. Nganti beli mambeli. Enam. Nemen jani beli ngomong. Pitu. Dingehang pitutur beli. Kutus. Ngalih keputusan ngajak adi. Sia. Siaga beli lakar nganggon kurenan. Dasa. Dasan beli busan labuh pati grepeng nguber adi. 11. Diolah do padi malaib. 12. Pas liu ci mapetekan. Ci sing ngerti. Ci kan orang mapetekan, san. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kutus, sia, dasa. Sampai kuda nomor angkané to. Sampai 100. Cicing. Lok, ci. Lalu ci matakon. Dari mana, siapa namanya, monto, gitu matakon. Oh, gitu. Ah. Cewek yang baju putih. Oh, gitu, gitu. Kan, oh, baju putih sama apa? Yén malu-malu kedék cewek pang jejeh. Engkén? Takut kerauh minjep. Yén malu-malu cewek té kedék, cang sing masalah takut kerauh, heng. Engkén? Bin pidan, uling pidan, teka uli di Bangli, monto pertanyaan cangé. Wah, sing kéto. Nggak, coba. Itu karena ketawanya dari hati ya, ini. Kéngkén carané kedék dari hati? Yén nak kedék. Kan kedék tengah lu. Mau kedék dari hati, mau? Kéngkén kedék dari hati itu berdasarkan hati ya ketawa. Artinya sing mobogin kedék-kedék. Sing mobogin. Kalau kita ngaé-ngaé, ha, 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 ngaé aja kedék tuh. Nah, nah, coba, nah, coba. Adik. Adik, adik, adik. Oh, nggak apa, adik. Siapa namanya? Oh, hari Minggu ada anu. Ari, ada. Namanya Ari. Ari ya? Ari. Ari, tahu nggak apa perbedaan kalender dengan dirimu? Nggak tahu. Hehe. Adi sing nawang? Sing tawang. Apa perbedaannya? Perbedaannya? Apa? Kalau kalender kan tergantikan tiap tahun. Kalau harinya tidak akan tergantikan dalam hatiku. Tahu kan, Cang? Coba. Ada yang cing kalau cewek tuh pang romantis tipe-tipe model jadi. Hah, nah. Ané cén madan Ari sebenarnya ci nawang, sing cén ada Ari. Yang mana namanya Ari? Mana jelema matakon? Hai Ari. Bas lengah sing takon. Sing lembut. Hai Ari. Aku pengen ajak kamu makan malam tapi jangan bawa HP ya. Awang sih alasan. Ari. Karena saya pengen mata yang memandang, bukan jari yang sambil mengetik. Wayah kayuan cie. Hai Ari, ini sebenarnya tipe cewek sogun. Soguné? Sok imut utang nungkak. Nyak, nyak, itu artin sogun. Ih, ané ngelah pantuné nyén. Sok imut utang nungkak ijo ané. Ada ci sing nawang. Karena ci kan ngelah utang. Iya. Iya. Pidan cang utang? Pada ci utang, nggak senai uliang utang ci. Hah? Uliang utang ci, yén ci ngerayu pasekan. Oh, ini puan tuh. Oh. Nyilih satak tuh. Bener, uliang tuh, wah nyilih. Oh, tiba 1 bulan nyilih 500, ujang sing uliang. Ibu kan ngetan. Kita inget anjing. Ci saja ini menyamuk itu cara anu. Ci nawang nih. Apa? Ini apa janiné? Odalan. Odalan. Ci nawang apa odalan? Odalan puja wali di pura. Yé, sing gitu, Bu. Odalan. Apa odalan? Terdiri dari berapa huruf? O D A L A N, enam huruf. O pertama. Orang-orang pada datang ke pura. D. Dalam melakukan suatu kegiatan, A. Akan melakukan persembahyangan bersama. L. Langsung mengambil tempat duduk dan bersimpuh. A. Akan menyembah beliau. N. Niscaya Tuhan akan memberkati kita semua yang ada di Banjar Sembung. Kemarin menurut ci, yén cang lén. Engkén? Odalan. Odalan. O. O. Orang-orang banyak datang dan berkumpul. Terus? D. D, duduk dan bersila. L. L. A, A. Odalan. A. A. Akan masang kocokan dan bola adil. L. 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 Langsung hukum apa tidak? N. Nasib menentukan menang atau kalah. Pas ruwet, Ci. Mantap, Cino. Iya. Cang cek didiang, nyak ya nih. Makanya Ci, yén Ci dadi pragina harus bersyukur. Bersyukur, iraga ya. Jani maan kesempatan ngayah. Dasar iraga hidup apa? Apa tuh? Yadnya dasar cara semeton dini, yén suba ngidang iraga mayadnya, yén suba paras, paras iraga manyama, astungkara yadnya duwé panyinebang Ida Betara antar ring sajeroning pamargi, kénten pangastikan Ida ring semeton titiang sareng sami. Ya, luar biasa. Oh. Ada lantas pakedék pakenyem pasemetonan dini. Benar. Ada lantas kumpul pasemetonan dini. Ulian apa? Ulian apa? Rasa persatuan dan kesatuan yang ada dini di Pakumbul Banjar Sembung. Aja yén sing ngidang raga bersatu, sing ngidang kama putus. Sanggar ada. Aduh. Seniman, seniman. Woi, apa cara sing ada dini? Bener, makanya jani raga ngidang atur ayah to ngedemen to anggo luung. Nah. Oh, jani raga mapan liu ajak timpal, timpalé. Oh, ada kan kau timpalé? Ada timpalé luh, luhé gelunin. Oh, gitu. Kéngkén mencarani raga mayadnya. Nah, ada né madan Rwa Bhinneda. Rwa Bhinneda. Purusa Pradana, luh muani pasti ada. Sing dadi pisahan. Sing dadi palasan. Iraga nak muani ngudiang geginan. Ngudiang geginané panjang di keluargaan. Nak luh. Nak luh ngudiang geginan. Oh, mau dijaitan. Oh, iya, né raga yadnya. Nah, ané madan Purusa Pradana, luh muani pang nyidang jangkep sajeroning yadnya. Nah, saja. Né jani jalan dabdabang awang. Yén yang kéto jua laut. Jalan makinkinang. Pang gumanti prasida antas sirané pabali. Lah, alih timpal-timpal. Walung.